Topik konversasyon avek mwan, Kurt, e ozordi dan studio nou annan nou de envite, de envite vreman spesyal. Sa se Msye Dan Frichot. Bonzour Msye Frichot, konman sa va? Byen, mersi. Byen, mersi. E Minis pour Local Government, Minis Evelyn Rose. Bonzour Minis. Bonzour Kurt. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Byen, mersi, sa i tre byen. Bon, mon konmanse avek mon premye kestyon. Mon premye kestyon se, ler egzakteman 7h04 isi Sesel, dan studio avek mwan, si zot pa ti avek mwan dan studio la, an se moman, ki zot ti pe fer? Msye Frichot, mon konmans avek ou. Mon ti pe prepar mwan pour desann pour al travay. OK. E mon lev granmaten. E mon fer sir mon annan ase lespas. Pran konsiderasyon ek sa trafik, fer sir mon ariv biro en pe avan ler. E ki larout ou fer? Normalman, si avan 7h, mon fer par Saint Louis. OK. Mon reste Bel Ombre. Reste Bel Ombre. Si mon ariv 7h, mon fer par Nor. Koze, koze. Akoz travay pe al la. Wi, wi. Travay pe al la. Me kot ou ale, ou pou bat trafik konmela, se koumsa i ete, malerezman. E Minister, 7h05 la, 7h05. Si ou pa ti dan studio avek mwan, kote ou ti pou ete la? Mon ti pou dan, most probably, pe prepare osi pour al travay. Wi. Ou dan en emergency ou? Pa neseserman, i depan. I depan trafik. Si annan bokou trafik dan semen, then mon vreman bezwen ariv biro, then mon a desann lo emergency, otherwise, napa nesesite pour fer sa. Napa nesesite, konn dir koze. Tou dimoun pe al deroul son zournen dan bann ler koumsa la, i annan dimoun i fini konmans boner. Annefe, mwan, ler mon desann bann ti 4h30 la, mon war dimoun pe taye, i annan dimoun pe fer legzersis, i annan dimoun i konmans vreman boner, e mon zis fotespere annan shower kot travay, ler zot ale tou. Bon, OK, nou la ozordi dan studio pour nou koz lo progranm NRA. E byensir pour koz en pe lo Minister Local Government. E parfwa, i annan bokou dimoun i konfize pour dir, be sa minister pe fer sa, i pe fer menm parey ek sa minister la. Annou koz en pe lo Local Government. Ki zot lobzektif, ki zot misyon, annou klersi sa avek dimoun la. Msye Frichot ouswa Minis, enn lot lede. Local Government i annan manda pour devlopman kominoter. Enn nou rol se nou fer sir ki bann district administration i anmenn servis pour dimoun dan kominote. Nou osi annan bann proze kominoter ki ganny enplimante, ki nou fer sir ganny enplimante pour benefis bann kominote, pa neseserman fer proze endividyel. E osi annan en lot konponan progranm, progranm ki ankadre diferan kous popilasyon, depi zanfan ziska bann ki pli aze. En pti pe an zeneral pour sa. E Msye Frichot, mon konnen pour dir ou en dimoun ki'n la plizyer lannen. Nou konnen en pe lo rol dan minister, silvouple. Bon, mon rol dan minister, mon travay konman konseye spesyal. Mon'n la pour en bon pe letan. Actually, mon fek ganny 40 an servis dan servis piblik, ki en bon nonm lannen. E ben, se mwan mon'n fer en bon pe lannen dan gouvernman lokal. E parey Minis in dir, rol gouvernman lokal se en rol fasilitater, kot nou kolabor avek bann plizyer lazans, departman, minister, pour fer sir ki servis ki ganny ofer lo kote distrik, bann zabitan i satisfe. E nou desantraliz bann servis, fer sir ki sa bann servis i ganny desantralize. Aktyelman, bann biro ladministrasyon distrik dan plizyer bann distrik i en fason desantralize. So, i annan laspe kolaborasyon. Apre, gouvernman osi pe koz bokou lo langazman dimoun, partisipasyon dimoun. So, i en nou manda fer sir ki devan nou la, bann distrik i vin aktiv, i annan lavi, dimoun i annan sa vre sans kominoter. Se sa en pti pe ki nou anvi vwar devan nou par rapor avek local government, e Minis osi in koz lo laspe devlopman kominoter. En? So, en pti pe ladan. E ler nou pe koz devlopman kominoter, parey ou'n dir, i annan bann distrik, bann DA's office, bann sant kominoter, e sa i tonm anba zot responsabilite, ki enkli bann fasilite sport, ouswa ki mannyer i ete, akoz parfwa nou annan bann konfizyon pour dir sa court, non, i pa tonm anba local government, i tonm anba Ki mannyer i marse sa, silvouple? Parey mon'n dir, nou travay an kolaborasyon avek bann diferan MDAs. National Sports Council i enn nou bann partner. I annan bann fasilite ki tonm anba responsabilite distrik, i annan fasilite ki tonm anba responsabilite NSC. So, i annan sa kolaborasyon e fer sir ki bann fasilite i touzour byen, kot dimoun i kapab servi e a disponib bann groupman zenn, bann groupman sportif, bann groupman kiltirel dan sant kominoter, par egzanp, i annan sa laspe kiltirel osi ki nou pe focus bokou lo la. Avek lezot, mon krwar i enportan ki bann fasilite, bokou focus pe ganny mete lo la, fer sir ki zot an bon eta, e fer sir ki sa i la pour deservi lakominote. E parey ou'n dir, i annan bokou fasilite, e fasilite nou bezwen dimoun, nou bezwen mendev pour fer marse tousala. So, eski ou war bann aktivite ki pe marse avek dimoun ki pe vin devan, i ase, zot annan ase dimoun pour fer mars aktivite? I annan. I annan dimoun deza pe involve dan diferan groupman lo kote lakominote, me selman i en area ki nou bezwen met bokou lanfaz lo la. Devan nou, nou anvi dimoun vin devan, partisipe, zwenn ladministrasyon, akoz i konnen dimoun i bezwen kontan kot i reste. I bezwen partisipe, i bezwen okouran kwa ki pe happen, e kwa ki ganny fer lo kote distrik, i bezwen an benefis. Eski i fasil pour mobiliz dimoun tou? I kontak ki ou annan avek bann dimoun. Nou met lanfaz, fer sir ki se bann ladministrasyon distrik, atraver bann the leadership, i annan kontak ek dimoun. Konnen kwa ki pe pase, koz ek dimoun, sa relasyon avek bann rezidan i tre enportan. E zisteman, nou pe pouse pour anmenn plis progranm ankor lo nivo lakominote. E zisteman, nou pe koz lo Neighborhood Recreation Activities. I en progranm kot nou, i focus lo zanfan, 5 a 15 an. So, apard ki sa, i annan lezot ki pe vini apre, me selman nou pe remet lanfaz lo sa, akoz nou krwar ki i enportan annan en tel progranm lo nivo distrik. OK, Msye Frichot, mersi pour sa. Konman ou'n dir, lenportans, Minister, mon ava donn ou sa loportinite pour eksplik nou en pti pe lobzektif deryer sa progranm NRA, ki ou kapab dir, depi lontan i egzistans, mon krwar depi Mars 99 i la. La ozordi nou war in resirfas. Annou eksplik en pe son lobzektif, son bi, tousala. Wi, NRA ki nou apel li, parey nou apel li, Neighborhood Recreational Activities, i en progranm Minister Gouvernman Lokal ki en bon pe letan i ti egziste, me apre in annan en koupe dan milye. E la nou anvi relans li, akoz i en progranm ki pour devlopman kominoter, parey mon'n dir, e i target plizoumwen bann zanfan. Zanfan 5 a 15 an. E akoz i enportan, se ki i ankadre, i anmenn sa lankadreman pour bann zanfan. Nou pa anvi ki, nou konnen pour dir konmela zanfan i reste en pti pe idle, zanfan i angaze dan bann aktivite antisosyal. Me avek NRA, zanfan i antre anba en striktir, gide par en animater. E zot ganny sa sipervizyon. E la zanfan i enplike dan bann diferan kalite aktivite, ki swa edikasyonnel, rekreasyonnel, lanvironnman, e tou sa en pti pe lasante. So sa trained animater, nou annan training pour bann animater ki ankadre sa bann zanfan dan bann aktivite, ki swa apre lekol, ki swa dan weekend. E i pa zis pour zanfan, zanfan i devlop bann skills, zot acquire bann knowledge, anmenmtan i build zot rezilyans en pti pe, tir zot dan sa bann kalite aktivite antisosyal, e menm tir zot en pti pe devan lekran, sa lapartaz, zwe, bonding antre zot, devlop relasyon, e sa ki nou anvi anmennen dan kominote. Me i pa tous zis zanfan, i tous sa paran osi. I vin konman en sipor pour sa paran ki pa ankor ariv kot lakour petet apre travay, oubyen dan weekend i pe al fer son pti tranzaksyon, e ki zanfan pa reste idle. Zanfan i ganny ankadre anba en animater atraver bann diferan aktivite. So, i pou depan kan ki sa animater osi i fer sa aktivite. Me anmenmtan, nou ekspekte ki i anmenn osi paran ansanm. I build sa relasyon ki nou ozordi pe perdi dan bann kominote, dan bann vwazinaz. E atraver sa aktivite, zanfan, paran e kominote i devlope an bonn sante e zot vin pli rezilyan, relasyon i agrandi. E se sa ki nou anvi atraver sa NRA. Zisteman, Minis, mon war ou'n mention bann laz bann partisipan ki ou dir 5 an a 15 an. Wi. Yes, 5 an a 15 an, ki tre bon, ki nou bezwen donn zenn keksoz pour fer. E ou'n mention bann paran. E nou konnen pour dir i annan bann problenm sosyal en pe partou dan distrik. Sa i evidan. Nou pa krwar pour dir NRA, kanmenm nou pe target bann zanfan, nou pa krwar pour dir i bon pour bann adilt fer en pe adilt dan plas zis bann sport. Me parey ou'n dir, paran i vin zwenn zanfan, nou pa krwar i devret annan keksoz pour bann adilt tou? I annan progranm pour adilt, anefe, nou annan en lot progranm ki pli tar, en pti pe pli tar nou pou lanse, apre NRA. Nou annan sa Young Community Leaders Program ki nou pe anvizaze lans li pour apre 15 an onwards, pour bann zenn. E Young Community Leaders osi i en progranm ki nou anvi ki devlop bann zenn, prepar bann zenn pour lefitir, ki zot kapab pran larelev dan kominote. E osi anmenmtan zot vin en sipor pour bann animater, zot vin sa role model pour sa bann zenn, bann zanfan ki pe grandi. Wi. E i pa zis sa, nou osi annan nou progranm Senior Citizen, ki byento, i annan lasosyasyon seniors ki deza egziste, me petet nou annan lezot seniors ki pa pe ganny touse, e nou pe al lans bann komite seniors dan tou distrik pour fer sir nou pou travay an kolaborasyon avek lasosyasyon, pour fer ki nou angaz osi bann seniors, ki zot, ki mannyer nou dir sa, zot angaze zot osi, e zot pa santi zot rezete oubyen tousel, ki zot kapab vin ansanm zot osi dan bann moman detann, fer bann aktivite ansanm, e santi zot an bonn sante, vyeyi an bonn sante parey nou dir. Dakor, dakor. Avek mwan dan studio ozordi, topik konversasyon se Minis pour Local Government, Minis Evelyn Rose, avek Msye Dan Frichot, ki Special Advisor pour Minister Local Government and Inner Islands. E nou pe koz lo progranm NRA ozordi dan studio. Si zot annan okenn kestyon, zot a fodre demann nou. Nimero pour text i 2 88 89 89. Sa i 2 88 89 89. Silvouple, pa bezwen anvoy odyo, mon pa kapab ekout odyo, text selman. E zisteman, Msye Frichot pou fer en pti follow-up lo sa ki Minis pe diskite, bann aktivite li menm. Nou konnen pour dir NRA depi en pe letan i la, ki bann aktivite kapab dir nouvo ki nou kapab pe war? OK. Non, laplipar bann aktivite ki ganny fer, se apre lekol e dan weekend. E i enportan ki atraver NRA, nou annan sa relasyon avek lekol osi, akoz lekol i tonm dan kominote. Me selman, plizyer aktivite kiltirel, lwazir, lesanz ant bann distrik, e lesansyel se nou pe zwenn bann zanfan lo kote bann distrik oubyen sou distrik. Se sa nou apel neighborhood. E ankor enn fwa, forte avek sa, se ki, konnen letan nou koz lo linite nasyonal, solidarite nasyonal, kanmaradri la, lo nivo, nou bezwen fer sir ki i annan li lo nivo distrik. E sa ki nou pe fer atraver sa progranm zanfan, se ki nou pe regroup bann zanfan dan sou distrik, dan distrik, avek en adilt, en animater, kot focus pe ganny mete lo valer kominoter e valer kot bann zanfan i viv ansanm dan en kominote, i grandi. Nou pe koz pour ozordi, nou pe koz pour 5 an, nou pe koz pour 10 an. Akoz ozordi, kekfwa, sa bann manrmay i annan 15 an, dan ankor 5 an, i pou 20 an, oubyen si i 10 an, dan ankor, konmsi nou pe devlop en lespri lo nivo distrik, lo nivo bann sou distrik, kot bann zanfan ki viv dan sa vwazinaz la, i grandi e zot annan respe pour kanmarad. E sanmenm sa son moto, se zanmi pour touzour. Ou konnen, nou tou, mon krwar osi, i annan serten landrwa kot ou'n grandi. Annefe, mon ti pas dan bann progranm lontan. Vwala. Wi, mon ti aktiv. Apre, nou'n ganny bage. I lanmitye, solidarite, dekouver zot kominote, dekouver lezot ansanm as a group. E se sa ki nou pou fer nou kominote for, e lo nivo nasyonal, keksoz i a vin pli byen osi. Akoz once keksoz i happen dan distrik, sa bann valer dan distrik i ankadre li byen, ou pou war sa ki nou pe koz lo la, linite nasyonal, solidarite, tou sa, ki nou deza annan. Yes. Par egzanp, Dimans, mon war, konmsi letan nou, Dimans swar, le 28, yes, letan ou war Seselwa pe sant sa lim nasyonal avek zot leker. Ou konpran? Nou tou nou kontan Sesel, nou tou nou kontan. Me nou bezwen fer zefor pour nou donn en pe an retour, pour fer sir ki nou safeguard sa zenerasyon ki pe vini. Vwala. Dakor. E bezwen sa lim la, bezwen osi ganny sante for oubyen ganny reflekte lo nivo distrik. E Msye Frichot, mon felisit zot avek tim pour pous bann progranm pozitiv konmsi dan kominote. Me selman en kestyon ki mon bezwen demande, ki bann difikilte zot gannyen pour aplik sa bann progranm li menm? Nou challenge dan gouvernman lokal, i toultan pou annan. Whatever ki ou fer, nou pe fer li sa, me i enportan pour dimoun konpran, e nou pa fer li tousel. Enn, premyerman, nou pa fer li tousel, nou fer li an partnership. Konmkwa, letan nou, se pour sela taler ou a war, i annan zofisye spor avek kiltir, i annan lezot ki nou annan bon relasyon avek bann lazans. E nou pe, i annan travay pe ganny fer avek bann sekter prive osi. I annan NGOs ki nou konmans apros avek pour fer sir ki nou, letan nou antre avek sa bann progranm, nou fer sir whatever ki dimoun i kapab fer, nou pe fer li pour rann dibyen. Vwala. So, i annan challenge parey, i kekfwa lo kote finansman, me selman nou annan en bidze ki nou viv lo la, ki nou servi. Nou ganny sipor par ler bann sekter prive, bann distrik, bann DAs, par ler i ganny sipor. So, the challenge se sa transformasyon par ler. I enportan ki nou transform sa. Me selman ankor enn fwa, i annan dimoun, depi ou koz avek, depi ou eksplik dimoun ki ou anvi, depi ou eksplik dimoun ki lobzektif, zot vwar sa e dimoun i vini. So, dan nou konmansman ki nou pe fer la, bann lannen ki pe vini devan nou la, bann mwan ki pe vini devan nou, nou ekspekte annan en amelyorasyon dan partisipasyon dimoun. Dimoun i bezwen vin devan. Dimoun pa kapab reste kot li, viv dan en kominote izole. Nou bezwen viv ansanm, partisipe. E i annan dimoun ki vin vwar minis, ki'n anmenn sizesyon. Diferan dimoun. I annan sa lanvi e pour nou, nou annan en lespwar ki nou kapab anmenn sa ki nou anvi anmennen, transform sa bann distrik e fer sir ki keksoz i marse pour benefis bann paran, parey minis in dir, pour benefis bann fanmir, bann zanfan atraver NRA, ou kapab, avek bann training ki nou pou donn animater, ou kapab idantifye en zanfan ki bezwen led. Ou konpran? Yes. I pa zis sa bann pti tranzaksyon zwe, me selman i pou vwar toulezour en zanfan i vini asize, i pa parey lezot, konpran? E ed li. Nou la pour fer dibyen e nou la pour donn sa, e annan lezot sipor ki kapab rantre pour. E an parlan dibyen, nou konnen pour dir sa progranm NRA in la pour plizyer lannen, e la nou pe rewar li ankor ki pe fer son lentrodiksyon ankor en kou. E i byen nou pe dir nou pou annan bann aktivite, bann partners ki pe siporte. Me eski i annan en evalyasyon apre sa bann aktivite pour war ki nou bann pwen for, ki nou bann pwen feb, ki rezilta i pe anmennen, nou annan en evalyasyon apre sa? In ganny fer dan lepase, me selman la devan nou, tou nou bann progranm ki nou pe fer dan striktir, tou nou bann progranm ki pe fer, minis in mansyonn, in antisipe annan lezot keksoz, trwazyenm az, dezabilite, nou, konmsi tou sa bann diferan group lentere, i enportan, parey ou pe dir, dan evalyasyon. Yes. OK? Evalyasyon pour vwar kote nou, parler i annan febles, kote nou kapab amelyore, i enportan, si ou anvi en progranm kontinyen. En progranm i en prosesis. Me ki sa bann evalyasyon dan lepase in montre egzakteman? Non, non, dan lepase, se ki in anmenn bokou dibyen ozordi. Ozordi, i annan marmay ki'n viv, ki'n dan NRA, ozordi dan bann pozisyon kle. I annan bann animater ki'n dan NRA, ozordi zot dan bann lekol, zot bann paran zot menm. E parey ou pe dir, ti konmans an 1999. Ozordi, preske 26 an, si ou pe vwar. So, se pa ler bann, ki mannyer mon kapab dir, se sa lenvestisman ladan, e progranm. E parler in mank, in annan serten moman pa'n donn sitan latansyon, pour diferan rezon. OK, me selman la nou vwar nesesite, letan nou pran evalyasyon, nou vwar nesesite ki enportan annan bann progranm, i enportan remet li an plas, akoz dan mon lepok, actually, mon enn bann dimoun ki ti parmi bann ki ti la pour etabli sa, rezondet i la, lobzektif i ankor la, e nou bezwen fer sa serten zefor, ankor enn fwa, met li an plas pour fer sir ki, ankor enn fwa, annan sa rezilta parey nou ekspekte. Dakor. E Minis, mon annan de teks ki'n antre la, en pti kestyon, en dimoun i dir koumsa, be si en dimoun i anvi donn en kout led NRA, ki bezwen fer, eski bezwen ekri en proze, e sa proze, ler zot ekri, eski zot ganny en pti reward financially, ki mannyer i ete? Apre mon lot kestyon, i osi dir koumsa, ki kategori laz en dimoun i kalifye pour senior citizen, mon krwar nou konnen sa 63 an. Avan, annefe, 55. Nou pran li 55 an montan. 55, OK. 55 an montan pour senior citizen. Si mon retourn lo premye kestyon, kote NRA, si ou anvi donn sipor NRA, i pou depan. Eski ou anvi vin en animater? You most welcome, ou pas kot sekretarya, ou pran en form, ou ranpli. E usually, nou annan en pti allowance ki nou donnen konman en pti sipor, me an menm tan, ou kapab senpleman vin en volonter, si ou anvi, oubyen ou kapab osi atraver sponsorship pour bann zanfan dan ou kominote. Nou anvizaze form en komite lo nivo sak distrik, kot pou annan paran lo la, e kot bann paran zot menm, zot kapab diskit bann aktivite ki zot ti a kontan fer ansanm avek animater, e an menm tan, paran i konnen ki pe pase. Paran i konnen ki pe pase, e paran i kapab donn en pe lide osi. Paran i vin ansanm, i siporte. Nou, nou pa pe dir, ler nou fer aktivite, i toultan bezwen annan larzan. Nou annan, dizon, zanfan i bezwen rafresisman pour en aktivite. Paran, whatever nou annan dan lakour, bannann, zoranz, bigarad, whatsoever, nou kapab anmenn ansanm, prepare. E zanfan i angaze osi dan sa preparasyon. Se koumsa ki sipoze marse. E sa i vin sa bout social economics osi ki nou anvizaze devlope avek zanfan. Zanfan i kapab aprann fer zot zi fri lokal. Zot kapab aprann fer en pti sandwich zot menm. So, i pa toultan larzan, me petet sponsorship larzan i a vin atraver menm transpor osi, si i annan deplasman, koumsa. So, i annan diferan fason partisipe. Parey mon'n dir, swa en animater, swa ou senpleman volonter, swa ou kapab vin lo sa komite paran, oubyen ou Plizyer opsyon. Plizyer fason, wi. Plizyer opsyon. Wi. Bon, zot pe ekout Topic Conversation, avek mwan dan studio se Msye Dan Frichot, avek Minis Eveline Rose ki avek mwan dan studio pour sa premye lanmwatye. Nou pral dan dezyenm lanmwatye, me selman avan nou konkli sa premye lanmwatye, mon annan de dernyen kestyon pour zot toulede. OK? Si ou ti kapab sanz en keksoz dan ou minister avek en snap of a finger, ki ou ti pou sanze? Minis. Kestyon enteresan. Yes. I ase konplike. Me mon pou dir, dan nou minister, nou annan a strong team. Me petet nou bezwen ranforsi en pti pe nou manpower, ranforsi nou manpower e osi ensure ki sa nou manda i ganny delivre parey nou, dapre nou ekspektasyon. I enportan ki tou dimoun i konpran sa. E si nou kapab, nou tou tonm lo en consensus ki nou anvi, kote nou anvi ale, mon krwar nou ava bouz devan en pti pe pli vit. E dekrir ou zournen dan minister, trwa mo. Sarze, enteresan an menm tan, me pozitiv. Pozitiv. E Msye Frichot, kestyon pour ou, si ou ti pou sanz keksoz dan ou departman, ki ou ti pou sanze avek en snap of finger? Non, mon pa sanze, an zeneral, mon kapab vir en lot fason. Se ki i enportan pour nenport lorganizasyon, parey lo nou kote, i enportan ki letan nou travay, nou annan en sel vizyon devan nou, ki nou anvi achieve, e tou dimoun i met lanmen ansanm, teamwork i enportan. Bann linisyativ ki vini i enportan, e nou focus lo sa ki nou anvi achieve. Souvandfwa, i enportan ki nou pa fer, nou travay menm zafer tou lazournen. Wi, nou fer, me selman sa ki nou fer, i kontribye progresivman dan sa ki nou anvi achieve. Ozordi, sa ki nou anvi vwar atraver bann progranm dan distrik, i enportan ki nou vwar li, ki nou pe ale. So, ou kapab dir, reste dan sel vizyon nou tou. Vwala. E annou zwenn ansanm, met tou resours ansanm pour nou al devan. Kontribisyon tou dimoun i enportan. Lafors nou focus dan sel landrwa, sel vizyon, e dekrir ou zournen dan trwa mo. Ankor enn fwa, i very challenging dan local government. E lot mo? I annan, ankor enn fwa, se very challenging. Mo, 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 mo. Ok. Challenging, apre? Challenging, i ankourazan. Ankourazan. E ou annan lanvi. Mo, mo, mo. Challenging, ankourazan. Trwazyenm? E kontribisyon ki ou donnen. Kontribye. Ok. Alright, so, avek sa nou... Eski mon kapab donnen, permet mwan pour dir en dernyen mo par rapor avek NRA. Mon le pran sa lokazyon, vi ki mon'n la pour en bon pe letan, se ki mon le remersye bann past animater ki'n donn zot letan depi 1999, ki donn zot letan, zot konesans dan sa progranm. E bann staff minister ki'n toultan travay dan progranm dan lepase. E mon le dir osi, byenveni bann nouvo animater ki pe vini, ki pou ankadre sa progranm. E mon le swet zot, mon ti a kontan zot donn zot full commitment e langazman e fer sir ki nou lobzektif i ganny atenn. E Minister, dernyen parol? Bon, NRA nou pou relans li sa Sanmdi le 4, depi 9 er bomaten, pou annan aktivite lansman, apre, bann zanfan pou antre dan bann diferan, mon ava apel li workshop, pou annan aktivite kiltirel, aktivite lar, aktivite sportif. E mon ava ankouraz bann paran e bann zanfan, petet, ki pa'n anrezistre, pou desann vin vwar ki pe pase e angaz zot en pti pe, e petet sa zot a konpran en pti pe pli byen ankor, e bann ki enterese, bann paran e menm bann zanfan menm, nou fer provizyon ki zot kapab anrezistre dapre zot distrik pou join NRA. So, desann an gran nonm zot tou, e vin donn sa sipor bann zanfan e montre sa lespri kominoter. Ok. Avek sa, mon pou dir mersi bokou, Minis Rose avek Msye Frichot pour avek nou pour sa premye tyer topik konversasyon. Nou pran en pti break, apre nou retournen pour kontinyen avek nou topik konversasyon. Topik konversasyon, nou dezyenm parti, parey mon'n dir, sa voyaz nou bann kordinater avek nou pour aktivite ki pou deroule demen. Mon a les zot entrodwir zot lekor, mon a entrodwir Msye Francis. Elabor en pti pe lo ki rol. Bonzour, mon apel Francis Remy, reprezantan NSC. Mwan osi, mon form parti sa komite lorganizasyon pour kordinen dan sa relansman NRA pour sa gran aktivite ki pou annan demen. E lo mon lot kote, nou annan Msye Alain. Alain, entrodwir ou lekor. Bonzour, mon apel Alain Jules. Mon sorti kot National Arts and Craft Council. E mon rol dan sa aktivite demen, se pour kordin en pe bann aktivite artistik. Pa pour dir kiltirel, akoz annan plizyer laspe la, bann aktivite artistik pour demen. OK, zisteman, kan nou pe koz demen, ki pe arive demen, silvouple? Alain, nou kontinyen lo ou. Ki pe arive? Well, demen, parey bann dimoun avan dir, nou annan nou relansman NRA, OK? E pour nou, konman bann kordinater diferan aktivite, nou pe pran sa konman en loportinite pour nou kapab, si ou le, anmenn bann diferan skills, diferan keksoz ki nou ti a kontan bann zanfan i aprann. OK? I pa pour en zafer aprann vreman demen, me konman en lentrodiksyon pour bann aktivite artistik, sportif, Msye Remy ava koz lo la, e ki sa bann aktivite nou a kapab apre retourn avek dan kominote, dan sou kominote, pour nou kapab kontinyen nou bann laprantisaz oubyen nou bann practice pour nou bann aktivite, kot i a donn nou en sans fer bann zanfan konpran ki lenportans i annan pour nou konpran, premyerman, nou kiltir, nou tradisyon, ki lenportans i annan pour nou kapab konpran e konnen, e bann aktivite artistik i ava ed nou idantifye bann skills ki annan parmi bann zanfan ki pa kapab sorti dan zot distrik pour desann lo nivo santral pour vin partisip dan bann aktivite. E Msye Remy, ki kote, ki ler sa bann aktivite pe ganny fer? Tou pou konmans avek en gran lamars ki pou konmans depi Stad Popiler, e ki pou anmennen ziska... E son ler? 8 er bomaten, 8 er edmi bomaten, nou pou konmanse, e nou pou fer sa gran lamars ki pou anmenn nou ver bann zanfan pou definitivman pou vin avek zot bann plak, zot bann slogan, ki pou montre sa valer lakominote, valer NRA, e zot pou defile, e zot pou antre par devan Care House, pour zot vin dan laplenn. OK. La pour nou annan sa gran seremoni, e ki pou apre swiv par dekouver kisisa NRA. Tou sa ki pou pase demen, i pou dekouver kisisa NRA. Vedir, ou pou annan en kantite latelye, ou annan plis ki en kenzenn, en ventenn latelye diferan, depi spor, kiltirel, lasante, pour tou sa bann group manrmay, e pour tou bann lasosyasyon, e pour bann groupman ki pou annan pour fer avek NRA. Byensir, demen nou pa'n kapab anmenn tou sa bann groupman, me pou annan mazorite depi ou pou annan bann, konnen bann zanfan, i annan diferan lentere. Bann zanfan pa ni, zot pa pou zwe. Me ler ou pe zwe avek spor, kantite keksoz i atase avek spor. Ou kapab spor avek lektir, spor avek lasante, spor avek kiltir, spor avek lanvironnman. Tousala i atase avek spor. E demen osi, ou pou war tou sa bann minister, Minister Lasante pou la, ou konnen, ler bann zanfan NRA dan zot pti kominote, Minister Lasante i pou kapab annan sa loportinite zwenn bann zanfan dan zot kominote. Nou konnen i annan problenm obesite konmela. Ler Minister Lasante i la, NRA, sa animater ki reste bor kot mon reste, La Gogue, anler, i difisil parfwa pour kapab organize. Be la bann zanfan pou'n kapab fini organize. Minister Lasante i anvi anmenn en progranm kot sa bann zanfan la, se sa ki NRA, diferan group e diferan lentere, e sa bann animater ki pou ankadre sa bann zanfan, i la pour fer montre sa, e demen ou annan tou sa bann latelye ki bann zanfan zot pou dekouver ki mon pe al zwenn, ki mon pou pase dan NRA e kisisa NRA. E demen se en pti snapshot pour zot konpran. Konmsi koze, bann pti avangou, bann pti goute, konmsi en pti starter. En pti starter, se sa. Main course. Se sa. So, sa ve dir apartir 8 er, Stad Popiler, zot fer lamars, wi, i pas kot Lorloz. Nou pou pas kot Lorloz, nou pou desann bor devan Pirate Sam, OK, devan kot ex Commercial Bank, nou pas devan moniman, paviyon, wi, apre nou desann devan MCB, MCB, la apre nou antre devan, pas par kot STC, OK, la apre nou antre devan Care House, nou antre dan laplenn, e la pou annan en gran wow. OK, pour nou kontinyen. Sa ve dir zot pe al blok trafik. Nou pou blok trafik. Nou pou blok trafik apartir 8 er. Wi. E si zot war trafik i bloke apartir 8 er, sa se akoz zot pou annan en progranm NRA ki pou deroule lo Freedom Square, kot plizyer aktivite, en pti avangou ki nou ekspekte dan bann distrik ki pou arive. E zisteman, ki bann distrik nou ekspekte war, akoz ou'n dir pa tou, me ki bann distrik ouswa ki bann lorganizasyon, mon tande ou'n mention Minister Lasante, ki lezot lorganizasyon e ki bann distrik ki nou sipoze war e ki pou annan egzakteman dan defile? Si nou pe marse ouswa pou annan en lobzektif deryer sa? Well, mon konnen bann zanfan zot pou marse sorti Car Park Stadium, yes, OK? Bann distrik, zot sakenn in ganny demande pou fer bann slogan pozitiv ki pou promot, si ou le, bann valer, bon valer, bann valer NRA. E ler zot pou desann, zot pou ganny petet akonpannyen par serten lanmizik ki pou donn zot sa lanvi pou marse. E ler nou ariv la lo laplenn la, parey Msye Remy in eksplike, nou pou annan diferan stalls, bann landrwa kot zot pou aprann diferan keksoz. Dan kote artistik, si ou le, nou pou annan Kamtole, en stall kot pou annan en enstrikter ek son speaker, ek son lanmizik, kot manrmay pou aprann Kamtole. Nou pou annan enn kot pou aprann moutya, OK? Enn sega, nou pou osi annan ladans modern. Akoz mon konnen bann zanfan zot kontan sa bann keksoz parey. Epi nou pou annan bann stalls kot pou annan bann fabrikasyon, si ou le. Par egzanp, manrmay pou aprann ki mannyer nou servi koko, diferan zafer pour nou kapab fer bann lobze avek. E mon krwar ki sa i en bon fason pour nou entrodwir bann zanfan, sirtou zenn, avek sa bann keksoz ki zot ava kree en lentere depi boner la. Ya, mon krwar ou'n reponn en kestyon ki ti pe al antre, akoz pe demande pour sa trwa mesye, ki bann atelye spirityel osi kapab annan. Eski pou annan sa? Me dan tou keksoz, sport i mantal, fizik e spirityel. E tou sa ki ou fer, tou sa bann konponan i antre. E definitivman nou konnen pou annan en kwen kot bann dimoun, library, i pou la. Definitivman, ou pou annan bann liv ki annan bann valer moral. E tou bann latelye ki pou la, ou kapab bann, pa neseserman ou annan bann dimoun pe pres konnen ou annan valer, en. NRA i annan pour fer avek valer, en. E spirityel, mantal, e tou sa bann keksoz fer holistikman. E dan tou sa ki pe pase, e bann animater, se sa ki zot pe promouvwar, en, valer moral, spirityel e fizik. E Alain, zisteman, ou pe reprezant lo kote kiltir en pti pe. E ki ou panse, kiltir atraver nou bann zenn pe tonbe ouswa? Well, mwan personnelman, mon vwar ki i annan en gran bes, konmsi desann dan lentere kiltirel Sesel dan nou bann zenn. Well, i annan plizyer rezon, OK? Me sa ki nou pe fer la, OK, i en fason ki pour nou aret sa bese ki annan, konmans fer li repran parey ti ete dan lepase. OK? Akoz otherwise, si nou pa fer sa, mon krwar annan NRA or diferan groupman dan distrik, i en fason kot nou kapab anmenn nenport kwa ki nou anvi promote, devlope, propaze lo nivo kominoter. OK? Nou annan seniors, par egzanp, ki nou kapab servi zot pour ed nou bann zenn konpran nou bann lepase, nou bann valer. OK? Epi nou annan bann aktivite osi ki nou bezwen fer. Si ou le, ou konnen ki i en pe difisil pour nou kapab, mon kapab reponn sa, akoz i pran en kantite pour kapab fer remonte sa valer kiltirel ki nou bann zenn i bezwen pour nou kapab asir lavenir nou kiltir, tradisyon dan kominote. E ki ou krwar ki nou bezwen? Well, nou bezwen bokou partners pour nou kapab travay avek. Par egzanp, en landrwa ki bann zenn i pli annan, pli fasil pour gannyen, se dan lekol. Travay pe ganny fer pour nou kapab konekte ek lekol. La nou'n ganny NRA ki nou kapab fer li, erezman, i en platform ki la, ki nou kapab servi li pour fer sa bann keksoz parey. Me still, pa tou zanfan ki dan NRA. E si nou ganny lekol pour kolabor avek kiltir, National Arts Council, mon krwar nou a kapab fer keksoz byen. E parey nou konnen pour dir progranm NRA i enkli bann zenn ki nou travay avek pour sport, kiltir, e fer bann vizit, tousala. E pli boner, mon ti demann Msye Frichot avek Minister evalyasyon. Me ozordi nou tande pour dir annan aktivite demen, pour annan sa aktivite, tre byen. Apre nou pa dan distrik, yes. Me ki nou annan plan pour sa bann zenn apre en an, en progranm en an, 2 an, apre ki pou arive apre? Moto NRA i zanmi pour touzour. Savedir, enn fwa ki ou pou'n zwenn sa, ou pou'n zwenn kanmarad, vedir ou pou'n bon pour lavi antye, savedir nou ekspekte ou kapab kontinyen fer bann aktivite ansanm, nou pe grandi ansanm, nou pe vyeyi ansanm, e nou kapab fer sir ki dan sa kominote, bann zanfan i vin pli byen. Se sa lobzektif lonterm, fer sir bann kominote reste vivan, e bann zanfan dan kominote. Savedir si ou annan tou zanfan nou byen kanmarad, bann paran i byen kanmarad, nou pa pou annan lager. E ou pa pou le personn, ou pou annan en zanfan ki pe, ou kapab annan mwens zanfan ki tonm dan labi sibstans, ou annan mwens problenm obezite, ou annan bann paran ki kapab antre, vin siport sa bann group. Savedir, sa progranm i la pour en progranm kominoter dan sou distrik ki permet son bi atenn bokou lobzektif. E zis en pti mesaz la ki'n antre, i dir, bonzour Kurt, mon ti pe zis demande si pou annan en reprezantan an prezans legliz, mon sizere ki nou konmans sa avek en lapriyer. Kanmenm en reprezantan SEFCO, mon krwar, bon, lapriyer i esansyel. Mon krwar nou'n dir pour dir sport avek spirityel, me eski pou annan en keksoz ki a dir, konmsi koze, en pti lapriyer? Wi, Kurt, wi, Kurt. Sa toultan, dan tou aktivite ki nou fer, bann gran manifestasyon, definitivman i annan dan tou bann aktivite minister ki nou fer, e dan tou progranm ki annan, e sa i depi zanfan ziska bann senior, dan tou progranm, i annan en blessing avan ler nou konmanse. Wi. Apre, i annan lot teks ki'n antre la ki dir koumsa, i bon pour dir nou pe war bann mouvman ki pe arive dan distrik, e progranm NRA i esansyel pour ki bann zenn bouze. E zis pour mon azout lo sa ki sa madanm pe dir la, i normal pour dir nou pe dir nou war bann zanfan pe perdi kiltir, bann zafer koumsa, me ki bann nouvo progranm ki zot kapab azoute, ki kapab dir tir bann zenn se zot e anmenn zot pour lyez avek bann lezot zenn atraver legzanp video game, bann e-sports, bann keksoz koumsa. Eski ou annan sa bann lide? Zisteman, dan nou progranm demen, Msye Remy, nou annan sa bout e-games, OK? Parey nou'n dir, aktivite demen i en entrodiksyon. I pran entrodiksyon. I pran entrodiksyon avek sa bann keksoz, kot apre i pou dekoul dan kominote. E vwala, dan lakour sa in ganny reponn. E malerezman, letan pa dan nou faver, i pas vreman vitman. So, pour mon konklir, mon pou donn zot zis 30 segonn, konklir. Si zot ti pou, parski parey avek Minister, avek Msye Frichot, si ou ti pou sanz en keksoz dan ou landrwa travay, ki ou ti pou sanze avek en snap of a finger? 30 segonn. Fer sir Sesel i kapab atenn, ganny bokou meday. Oh, OK. Konmsi koz meday lor. Ou realize pour dir nou pou bankrupt pour pey sa ta meday lor apre, non? Msye Gilles, en keksoz ki ou ti kapab sanze dan ou landrwa travay avek en snap of a finger? Mwan, mon ti pou sanz sa pour ganny pli bon korperasyon ant bann diferan lazans, minister, nenport ki, pour nou kapab remet sa kiltir, tradisyon artistik kot ti ete avan. Avan. E dekrir ou zournen dan trwa mo, Alain. Well, i en pe hectic, wi. Enteresan. Enteresan. Satisfezan. Satisfezan. Msye Remy? Enteresan, vreman challenging, apre anrisisan en kantite. E bokou satisfaksyon la. Satisfaksyon. E sa ti Msye Remy avek Alain Jules ki ti pe koz en pe plis lo aktivite NRA ki pe relanse demen apartir 8 er, pour annan en pti laprosesyon kapab dir sorti Stad Popiler, ki pour bezwen larantre dan Freedom Square, kot pour annan plizyer aktivite, parey nou trouve pour annan en pti spirityel, sportif, kiltirel, pent, diferan aktivite, i pe dir lafanmir antye desann e rewar lentrodiksyon NRA ki fer keksoz pozitiv pour nou bann zenn e osi lafanmir. Avek sa, mon dir zot mersi bokou, mesye. E nou a war ou demen. Yes. E sa se nou topik konversasyon pour ozordi. Mersi.